toi Thibaut, maman tout ça voulait, mon soulager comme maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut doudou, maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut doudou, maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut, maman tout ça voulait, mon soulager comme ça moi avec visage gelé, et un constant fricot dans sa pion, il cabrelait de fleurs en pleine nouvelle, c'est bien tant pis pour moi, il délivrait comme moi. Maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut, maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut. Un édo d'ouest, il peut vendre sans avoir. Maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut, maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut, maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut, maman tout ça voulait, vous soulager comme maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut, maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut, maman Thibaut, le Thibaut, toi Thibaut, maman tout ça voulait, vous soulager comme moi garçon pour moi jamais d'amour, moi réfléchis, raillé, c'est pas bon, moi sur la route des vents, le silence en tempête, la vie comme un roman, de planète en planète, petit prince de la terre, tous les mondes et tous les poètes, redessinent l'univers. Marcher sur les chemins de rose, il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié sans terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mondes, tous les poètes redessinent l'univers. En ronde monotone tombe en tourbillonnant. Nuages dans le ciel s'étirent, s'étirent. Nuages dans le ciel s'étirent comme une aile. La feuille d'automne emportée par le vent, en ronde monotone tombe en tourbillonnant. Je suis gardien, quel fabuleux métier. Je collectionne plus de 1001 clés, mais la seule qui compte, vous ne l'aurez jamais. Elle seule ouvre les portes de la cité. Vert, c'est vert, tout l'univers est vert. Oui, c'est vert, tout le monde. De la maison et de ne jamais rentrer dans la forêt. Un jour, profitant de l'absence de sa mère,
Elle alla se promener au bord de la forêt. Sous les arbres, elle vit une belle fleur mauve et l'accueillit. En regardant un peu plus loin, elle vit d'autres fleurs, des rouges, des jaunes et des blanches. Des grandes chaises, des moyennes et des petites. Sur chaque table était posé un bol de soupe chaude. Comme elle avait faim et que la soupe sentait très bon, Boucle d'Or referma la porte derrière elle. Elle s'approcha de la grande table, goûta la soupe du grand bol, mais elle la trouva trop salée. Elle descendit de la grande chaise et monta sur la moyenne chaise. Elle goûta la soupe du moyen bol, mais la soupe était trop fade. Alors elle descendit de cette chaise. Elle s'assit sur la petite chaise qui lui allait parfaitement. Oh, comme j'y étais bien! Elle goûta la soupe du petit bol. Miam, miam. Cette soupe était vraiment délicieuse. Ni trop salée, ni trop fade. Elle était tellement bonne que Boucle d'Or la but complètement. Elle se leva ensuite pour aller visiter le reste de la maison. Elle ouvrit une porte et se trouva dans une chambre à 3 lits. Un grand, un moyen, un petit. Comme elle était fatiguée, elle essaya de monter dans le grand lit, mais il était trop haut. Elle se coucha dans le moyen lit, mais il était trop dur. Alors, elle grimpa dans le petit lit qui était juste à sa taille. Elle s'y sentit si bien qu'elle s'endormit. Les habitants de la maison étaient 3 ours. Un grand, le papa, un moyen, la maman, et un petit, leur enfant. Ils revinrent dans leur maison et venaient de faire une longue promenade dans la forêt. Ils avaient très faim. En se mettant à table, Papa Ours dit d'une grosse voix: « Mais quelqu'un a goûté ma soupe ?» La maman ours dit à son tour: « Oh, mais quelqu'un a aussi goûté ma soupe !» Et le petit ours vit qu'il n'y avait plus rien dans son bol. D'un bond, elle sauta hors du lit et se sauva par la fenêtre de la chambre. Les 3 ours, la regardant s'éloigner en courant, lui crièrent: « Voilà ce qui